Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A nyun kisi di SLM kisi, moni bai en. 3 januari di psa, den trowe biri gi en, du ala sortu sani gi en, gi en blesi fu a kan go a loktu. Nownow de dan SLM redi fu tyari a kisi go a loktu ofi ofi nanga wan frei-go na Aruba nanga wan frei-go na Curaçao. Abi wan isri fowru fu frei na ini wi kontren na wan pisi wani winsi di Granlanti abi èn san den poti a papira fu du. A no sa de tumsi langa moro fosi wan moro bigi kisi kon di o frei abra a Atlantis Oceaan. Go a tata so bun. Satra di psa da presidenti Chandrikapersad Santokhi poti sidon Project Implementation Unit. Den sa abi fu wroko na san Granlanti e kari a Social Benefit Program. Disi na wan programa di Granlanti wani drai gi mofinawan nanga ala trawan di abi en fanowdu, di a libi e kwinsi den. Na a ministeria fu Mofina Afersi kon nanga a proyekti disi. A proyekti disi sa de fu yepi sma di e kisi sensi kba fu a ministeria disi, ma owktu sma di abi en fanowdu di nen no poti ete fu kisi a yepi disi fu a ministeria fu Mofina Afersi nanga Osotori. Wan eigi oso gi bigi oso fu kondre san mu sorgu taki bigi oso fu kondre sa du den wroko moro bun. Freida di psa de, da so un yere presidenti Chandrikapersad Santokhi taki di den abi opo oso fu a nyun oso fu bigi oso fu kondre. Bigi oso fu kondre, presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na a sten fu iniwan sma di e libi na Sranan, èn owktu go a dorosei dan den tyari a wani fu a Sranan folku kon na fesi. A e kari iniwan memre fu bigi oso fu kondre tu fu du san den mu du, de trutru a sten fu a folku a tapu wan fasi di wi demokrasia wani. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.